keempat adalah aku punya onta. Yang kelima aku punya dipsti. Yang kecil di sini ada ungunya. Enggak staff ya. Jadi di sini bisa pakai jari. Terus dinaruh. Yang keenam adalah squishy nih. Tapi ini nggak bagus sama aku. Dan yang ke-7 adalah aku punya packagingnya yang tekstur. Yang ini tadi packaging. Yang ke-7 aku punya Allah. Maaf ya kebalik ekspresinya. Jadi nggak kelihatan mukanya, maaf ya. Yang belakangnya kelihatan kan? Tuh makanya. Jadi nggak soft ini. Yang ke-8 aku punya itu udah kesobek strawberry banyak. 1, 2, 3, 4. Ada 4 yang udah kesobek. Di sini cuma ada 2. Dan ini tuh soft banget padahal. Ada 2 udah dikesobek. Yang ke apa ini ya? Ke-9 adalah tekstur yang udah kesobek ini. Ada benang ya. Buka dulu. Gak apa-apa ya. Enggak soft juga agak soft. Yang ke-10 adalah skisi sejempol. Ini dia punya yang kecil. Aku diisi di plastik. Dan aku taruh. Dan ini boxnya udah habis untuk dipakai ke siapa? Lihat nih, menarikku. Maaf ya guys. Bye bye guys. Jangan lupa subscribe and dia di sini keluar. Jangan lupa subscribe, share and like, comment, Depti Wujan. Jangan kemari gua. Bye.